Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara rekan-rekan Gerbang 7 Tangsel di mana saja Anda berada. Saya ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa ya. Mudah-mudahan sampai pada hari ini Anda rekan-rekan sekalian belum ada yang bolong ya dalam puasanya. Baik, untuk video kali ini saya masih akan coba mereaction satu buah video dari channelnya Tren Publika kembali, di mana dalam channel ini mengisahkan tentang bagaimana orang Semenanjung Malaya dengan orang-orang Sabah ini saat ini sedang ya bersitru ya dengan adanya dari tokoh UMNO di Semenanjung yang mengklaim kemudian memboikot Kakak Maret ya, yang tempo hari saya sudah jelaskan, yaitu mengenai adanya produk yang dijual oleh Kakak Maret ini, kaos kaki yang kemudian memakai nama Allah. Itu diajukan boikot oleh orang-orang UMNO yang berada di Semenanjung, dan bahkan para politikus ya di Semenanjung menyatakan bahwa tanah Melayu itu adalah Semenanjung, sedangkan orang-orang yang berada di Sabah dan Sarawak itu bukan orang Semenanjung. Oleh sebab itu maka orang-orang yang ada di Semenanjung itu dikatakan adalah orang-orang yang beragama Islam. Nah, ini menimbulkan banyak reaksi dari orang-orang yang berada di Sabah dan Sarawak, dan mereka menginginkan kepada pihak kerajaan, kalau memangnya demikian ya, mereka mendingan pisah saja dari Federasi Malaysia, karena memang orang-orang yang dikatakan rumpun Melayu itu adalah orang-orang yang berada di Semenanjung, sedangkan mereka-mereka yang berada di Sabah dan di Sarawak itu memang ini berbatasan langsung dengan Republik Indonesia, jadi budayanya juga beda. Kemudian mereka juga memang sampai saat ini memang tidak mau disebut sebagai orang-orang rumpun Melayu yang berada di Sabah dan Sarawak ini. Oke, untuk lebih jelasnya coba kita dengarkan video dari Tren Publika ini, dan silakan Anda kunjungi channel tersebut, dan jangan lupa Anda subscribe juga channel tersebut. Oke, kita coba dengarkan video berikut ini. Nah, masalah Sabah Sarawak mencuat lagi setelah politikus dari Partai Islam Se-Malaysia atau PAS, yakni Mokhtar Senik, membuat pernyataan kontroversial. Ia mengusulkan agar nama Malaysia diganti dengan Tanah Melayu. Tentu saja, hal ini segera memancing tanggapan dari politikus lain, terutama dari orang Sabah dan Sarawak. Pusat ya, yaitu Mokhtar Senik, yang membangkitkan satu perkara di hantaran Facebooknya, yang mana dalam hantaran itu dia kata ya, nama Malaysia ini elok ditukar balik kepada nama Tanah Melayu dengan tidak menafikan hak bangsa-bangsa lain. So kawan-kawan tahulah Mokhtar Senik ni dulu terkenal ya, begitu trending waktu dia ada video 7 inci lepas tu cuba menjemput perempuan di stesen minyak. Nah, saya melihat kenyataan ini apabila dihubungi oleh Malaysia kini ya, yang mana Mokhtar Senik ya memaklumkan hantaran itu tidak untuk berniat ya untuk menafikan sumbangan mana-mana pihak dalam pembentukan Malaysia. Tetapi ya dalam status hantaran dia juga mengingatkan kita semua balik kepada dasar perlembagaan yang dimaktubkan sebelum ini. Ia berkenaan dengan hak istimewa orang-orang Melayu, bahasa Melayu, raja-raja Melayu dan Islam yang dianuti majoriti orang Melayu sebagai agama persekutuan, katanya. Persoalannya, nama itu tidak penting, tetapi yang penting adalah untuk mengingatkan orang Melayu dan bangsa lain yang ada di negara ini bahawa tanah Melayu ini adalah tanah orang Melayu. Maka hak istimewa tadi jangan cuba digugat, jangan cuba dicabut, katanya. Nah, saya melihat perkara ini ya, Mokhtar Senik seolah-olah cuba menidakkan ya isu apabila dia kata melibatkan perlembagaan, melibatkan hak orang Melayu, yang mana di sini dia kata maka hak istimewa tadi jangan cuba digugat, jangan cuba dicabut. Dia melibatkan MA 63. Sebab tu saya kata
ramai ya rakyat Malaysia ni, terutamanya orang di Semenanjung tidak faham apa ini Malaysia. Malaysia ini bukannya tanah Melayu. Malaysia ini terbentuk daripada perjanjian yang mana kita nak bergabung. Tanah Melayu, Sabah Sarawak sama-sama nak bergabung. Tetapi alkisah sebenarnya yang nak menggabungkan Sabah Sarawak dan Melaya ini dulu adalah pemimpin lama kita. Yang tegeh-hegeh pergi minta Singapura, tegeh-hegeh minta Sarawak, tegeh-hegeh minta Sabah untuk bergabung. Apabila bergabung, mereka namakan 4 wilayah ini tadi untuk dijadikan nama Malaysia. So daripada mana tanah Melayunya? Sabah dan Sarawak tak akan mengakui tanah Melayu. Jadi janganlah Mukhtar Seni nak menceritakan isu ini. Dan tidak pernah apabila kita melalui perlembagaan yang telah pun mungkin kita pindah waktu itu, yaitu kesepakatan itu memang tidak membuang pun hak-hak orang Melayu, hak-hak Raja Melayu, hak agama Islam sebagai agama persekutuan. Tak ada orang persoalkan. Tapi Mukhtar Seni jangan persoalkanlah agama yang menjadi agama rasmi di Sarawak, bahasa yang dijadikan bahasa rasmi di Sarawak. Sebab itu ada di wilayah. Jadi Mukhtar Seni, kamu kena belajar lagi lah sejarah Malaysia ni. Saya Malaysia bukan tanah Melayu. Kalau Semenanjung Malaysia, ya tanah Melayu. Jadi inilah permainan yang nak dimainkan oleh pemimpin PAS untuk mereka kekalkan kuasa, untuk mendapatkan sokongan daripada orang Melayu. Tetapi bukan begini caranya, kita membohongi semua orang. Dalam isu ini, apabila dia persoalan nama itu tidak penting, tetapi katanya penting adalah untuk mengingatkan orang Melayu dan bangsa lain. Kau tak payah mengingatkan bangsa lain, Mukhtar Seni. Bangsa lain, Sabah dan Sarawak tu kau jangan kacau. Saya nak beritahu dekat Mukhtar Seni. Sabah dan Sarawak wilayah dia sendiri. Siapa pun anak Sarawak, anak Cina, anak India, kau bapa semua, mereka ada di wilayah Sarawak, engkau tak payah nak ingat-ingat. No point kau dekat situ. Kau nak ingat ke orang Semenanjung, silakan. Saya nak beritahu dekat Mukhtar Seni. Ini adalah satu permainan 3 yang mereka nak mainkan. Ini tidak baik. Nak tukar nama Malaysia kepada tanah Melayu, silakan. Ada 222 ahli parlimen yang ada tu. Cuba buat usul dekat parlimen. Macam mana kamu tolak Singapura? Macam mana itu Sabah dan Sarawak? Cuba buat. Suruh PAS buat. Kalau tak berani, jangan bermain. Daripada Malaysia adalah atas sokongan 112 ahli parlimen waktu itu menolak Singapura dalam untuk kita bergabung lagi sebagai satu pembentukan Malaysia. Ditolak oleh ahli parlimen yang menolak, dan akhirnya keluar Singapura. Buatlah dia negara yang kita nampak hari ini. Hari ini Mukhtar Seni nak bermain dengan isu ini. Ada 222 ahli parlimen. Kalau tak puas hati nak juga Malaysia ini namanya tanah Melayu, sila buat usul dekat parlimen, bentangkan dan buat macam Singapura supaya Sabah dan Sarawak keluar. Supaya kamu panggillah tanah Semenanjung itu tanah kamu, iaitu tanah Melayu. Selesai masalah. Dalam banyak hal memang sering terjadi perbedaan pendapat antara politikus Semenanjung dan politikus Sabah Sarawak. Dalam masalah pemboikotan minimarket yang menjual kaos kaki bertulisan Allah, juga muncul perbedaan pendapat. Baik, saudara, saya akan mengomentari dari apa yang ditayangkan oleh video tadi. Inilah ya kenyataan yang berada di Malaysia sementara ini, di mana banyak politikus Malaysia yang menyamakan antara daerah Semenanjung itu sebagai tanah Melayu dengan daerah-daerah lain seperti di Sabah dan Sarawak. Sebetulnya memang antara Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak ini sangat jauh sekali ya. Sangat jauh sekali karena Sabah dan Sarawak ini berada di area Pulau Kalimantan, Republik Indonesia. Jadi ketersinggungan orang-orang Sabah dan Sarawak
terhadap tokoh-tokoh yang berada di Semenanjung yang menyatakan bahwa Sabah, Sarawak, kemudian Semenanjung itu adalah tanah-tanah orang Melayu yang beragama Islam. Sedangkan mereka di Sabah dan di Sarawak itu terdiri dari beberapa etnis tentunya. Ada orang Kalimantan, ya, kemudian ada orang Bugis, kemudian juga ada orang Cina dan sebagainya yang agamanya mungkin berbeda-beda. Jadi mereka tidak mau kalau disamakan Sabah dan Sarawak ini sebagai suatu daerah yang namanya Tanah Melayu. Tetapi kalau memang mereka menyatakan bahwa Sabah dan Sarawak adalah bagian daripada Malaysia, ya mereka mungkin setuju dengan itu. Tapi kalau mereka menyatakan bahwa ini Tanah Melayu, maka seperti halnya kita dengarkan tadi, mereka sangat keras menolak itu dan ya mereka berani menantang apakah Sabah dan Sarawak ini harus keluar dari wilayah Malaysia, ya seperti halnya juga dengan Singapura yang tadi pernah disinggung, karena Singapura itu bukan termasuk tanah Melayu, ya. Nah, tapi orang-orang Malaysia sejak dulu itu menganggapnya sebagai tanah Melayu. Oleh sebab itu, maka Singapura keluar dari Federasi Malaysia dan membentuk negara sendiri. Nah, sekarang apakah memang Sabah dan Sarawak ini akan berdampak demikian juga? Karena akibat konflik kisruhnya politik yang berada di Malaysia, terutama perkauman yang sekarang ini sering sekali kita lihat di dalam video-video orang-orang yang berada di Semenanjung itu seolah-olah mereka yang paling berkuasa, ya. Sementara orang-orang yang berada di Sabah dan Sarawak ini emang merasa sejak dulu dianaktirikan. Artinya segala macam pembangunan yang ada di Semenanjung ini berbeda dengan apa yang berada di Sabah dan Sarawak. Terlebih sekarang ini Sabah dan Sarawak ini berdekatan sekali dengan ibu kota negara Nusantara milik Indonesia. Ya mungkin para tokoh-tokoh yang berada di Sabah dan Sarawak ini mempunyai pikiran yang logis. Ya kita tunggu saja apakah mereka memang nanti akan ingin membentuk negara sendiri dan menyatakan pisah dari Federasi Malaysia, karena itu hak mereka, ya. Dan mereka bisa menyatakan bisa karena memang mereka dulu diajak oleh orang-orang yang berada di Semenanjung untuk bergabung dengan nama Malaysia. Tapi kenyataan sekarang ini malah mereka menganggap bahwa orang-orang Sabah dan Sarawak ini adalah orang-orang yang berasal dari tanah Melayu. Oke, untuk rekan-rekan semuanya silakan Anda tulis di kolom komentar terhadap video ini apakah Anda setuju jika Sabah dan Sarawak ini kemudian pisah dari Malaysia atau membentuk negara federasi sendiri. Oke, terima kasih dan jangan lupa Anda like dan subscribe channel Gerbang 7 ini dan juga channelnya Tren Publika. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.